man naipaay mo puno pangaragsakan oray awan kan malagdagit ka dagitila daw amin nagmakikita dagiti naruay nga inangautan tumrem luluwa tunggal mapanunod ka ag nanayon nga ay-ayaten ka ipapateke ang puno at utungwen ka uray pa ito imagayo ka pimanaw ka adi napakada mangkudas mangday tulbyak ko agmay-may sa katoy puso oray awan ka malaglagip ka dagitila daw amin nagmakikita dagiti naruay nga inangautan tumrem luluwa tunggal mapanunod ka ag nanayon nga ay-ayaten ka ipatpateke ang puno at utungwen ka uray pa ito imagayo ka pimanaw ka adi napakada mangkudas mangday tulbyak ko agmay-may sa katoy puso ag nanayon nga ay-ayaten ka ipatpateke ang puno at utungwen ka uray pa ito imagayo ka pimanaw ka adi napakada mangkudas mangday tulbyak ko agmay-may sa katoy puso ag nanayon nga ay-ayaten ka ipatpateke ang puno at utungwen ka uray pa ito imagayo ka pimanaw ka adi napakada mangkudas mangday tulbyak ko